Ramé lé siat, óh lheueh nyan ka trok bak surah nyang meuhi meumasalah ngon geutanyoe. Ampat. Nyan ka sabe-sabe lagèe nyan. Adak lam kitab lagèe nyan si geupeugah. Keuhidupan geutanyoe, tanyoe hana pat tapeujroh droe. Nyang keujeuet peureulèe patron keuhidupan. Nyang mengontrol keuhidupan geutanyoe itulah ilmu. Nyang geujok lé gurèe-gurèe geutanyoe, bèk tapeuh-peuh ileumèe nyan. Meunyoe bit taplueng, tabeurpaléng daripada agama, kiban nyang ureueng beurpaléng ngon Allah? Ureueng han tueng Allah, hana tueng tawaran Allah. Nyang han tueng tawaran Allah adalah ureueng han tueng ileumèe agama. Nyan fa inna lahu ma'isyatan dhanka, udép tanyoe teungku seumpit, oh tajak keu. Teutapi óh watèe geutanyoe tatem fokus untuk jak beuet walaupun majelis taklim, cit na keumudahan geubri lé Allah. Udép-udép teubeureukat geujok lé Allah. Posisi nyan barô meuteumé beuna pangkat takwa bak geutanyoe, beujeuet keu muttaqin. Ureueng muttaqin, yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Sahabat geutanyong tu, "Ya Rasulullah, kiban cara lé ngat jeuet keu ureueng takwa? Hawa teusang." Kiban hawa, hai meunoe tanyoe hana masalah sapeue lam donya, óh lheueh rezeki tanyoe mudah geubri lé Allah. Kiban cara? Nabi neujaweueb. Peue neujaweueb Nabi? Geuteurjeumah lé Rasulullah daripada ayat, "May yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Lé Imam Ghazali ayat nyan ka lheueh neubaca, hadih Nabi peugah pih ka lheueh neubaca. Geujaweueb lé Imam Ghazali. Ata jawaban nyang geujaweueb lé Nabi, kiban cara ngat trok bak muttaqin. Kheun Rasulullah, meunyoe neutanyong bak lôn soe may yattaqillah, man nyan soe? Peue inong, peue agam, peue kaya, peue gasien, meunyoe neutanyong bak lôn soe? Neupeugah Nabi, maka lôn jaweueb, may yattaqillah adalah man tafaqqahu fi dinillah. Singkat that jawaban. Kiban may yattaqillah? Soe may yattaqillah? Nabi neujaweueb, "Man tafaqqahu fi dinillah." Orang yang terus-menerus berusaha untuk memahami agama Allah. Man tafaqqah, ureueng nyang geuusaha droe, tafaqqaha yatafaqqahu tafaqquhan. Na pakat tasrih lé? Teuwazan tafa'ala, tafa'alu, tafa'ula, ngon talong tamina sigoe treuk. Tafa'ala, tafa'alu, tafa'ulan, tafaqqaha, tafaqqahu, tafaqquhan. Wa alamatuhu. Ha. Di jameun, mi teukeudi hanjeuet gata nyan geupeudong lé. Ha, pura-pura keu kitab dah idong lé. Treun di uyueb. Wa bina'uhu lom geupeugah. Litakalluf. Faedah bab nyan takalluf. Peue makna takalluf? Hana piôh. Takalluf, peubrat droe sampai ngon muphom. Faedahnya takalluf. Peue makna takalluf? Hana piôh bak saboh masalah. Mita ileumèe, tamat kitab, buka kitab laén. Amat tamat ata nyan, mita laén. Peubeuet kitab laén lom. Sampai pajan? Sampai tareumpok inti daripada may yuridillah yufaqihu fiddin. Idéh meutuléh, yufaqihu fiddin. Tafaqqaha, yatafaqqahu, tafaqquhan. Nabi neukheun, man tafaqqaha. Ureueng nyang tem setia ngon ileumèe agama. Mereka-mereka yang setia dengan ilmu agama, kafallahu ma ahammahu. Gundah tanyoe geutanggong lé Allah. Raseuki tanyoe bagi, lagèe thot Nabi neupeugah, "Wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Makna yaj'al lahu makhraja, kafallahu ma ahammahu. Peue makna yaj'al lahu makhraja? Kafallahu ma ahammahu. Susah geutanggong lé Allah. Artinya, geugantoe lé Allah Taala. Allah Taala mampu neugantoe susah deungon seunang. Pajan tareumpok ata nyan? Óh watèe geutanyoe ék tatafaqoh droe. Tapeuteutab droe. Adak hanjeuet tapeujeuet sampai geutanyoe muphom teuh. Rezeki tanyoe pakriban? Wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Rezeki tanyoe dalam tanggungan Allah. Keu ureueng jak beuet teungku geumeujanji tanyan. Ureueng takwa, takwa nyan han them bu ngon taseumayang lima watèe. Takwa han them meunan-meunan bu. Ureueng nyang kubé buet jeuet keu ureueng takwa adalah ureueng nyang seutia deungon ileumèe agama, nyang ahli sunnah wal jamaah. Artinya, han talah itanyoe ileumèe. Ateueh nama bak teumpat nyan na ileumèe, tanyoe teutap tajak. Hana teumpat duek, tadong. Nyang beuet teutap tamita. Nyang teumpat beuet teutap tausaha. Sabab maken tabeuet laju-laju nunggu kan, nyan maken jiôh tanyoe deungon masalah reun-mareun donya nyoe. Makanya Nabi neupeugah, soe ureuëng nyan, ureuëng nyang ka muphom Islam, ureuëng nyang geubuka dada geukeubah Islam lé Allah. Artinya geupinah jahé geukeubah iman. Geupinah jahé lé Allah Taala geukeubah ileumé. Gurée nyang seumeubeuet mursyid. Tukang irsyad sagai. Ileumé hana meudaleh ngon gurée nyang gu. Doa gurée peureulée. Nyang ileumé lagée geupeugah lé Muaz bin Jabal. Ureuëng-ureuëng nyang ka geupiléh lam kawan ureuëng jak beuet nyan ureuëng pilihan gu. Ureuëng nyang rhot dalam beuet nyan ureuëng pilihan. Ureuëng seumeubeuet geupiléh lom. Al ulama'u warasatul anbiya. Óh lheueh nyan geupeugah lé Muaz, "I Muaz, droeneuh peugah ata nyan pajan?" Watée geupiléh Nabi geuyue jak u Yaman meureuji goe. Dua droe sahabat geuyue jak u Yaman di Nabi. Nyang sidroe Muaz bin Jabal, nyang sidroe treuk Abu Musa Asy'ari. Abu Musa Asy'ari geupeurunoe ileumé tauhid, nyan keuh nyan. Ha, Hasan Asy'ari. Ha, nyang tukang peusapat kaedah-kaedah tauhid nyang tanyoe beuet. Nek Abi Hasan Asy'ari, Abu Musa Asy'ari, sahabat Nabi. Hai peugah lé Wahabi nyang kon-kon, pat teurumpok deungoe meuet nyoe. Ha, tika hanjeuet jih ka salah geutanyoe. Ka hana urusan nyoe ngon awaknyan, teungoh tapeugah droe teubiet jeuet keu awaknyan. Ka. Lé Muaz bin Jabal geuyue jak keudeh lé Rasulullah, geuyue peurunoe teuntang Al-Qur'an, geuyue peurunoe teuntang fiqah. Umu Muaz bin Jabal watée nyan muda that. Tapi Muaz bin Jabal nyan jenius, bak 25 thon ka malém geuh. Neupeugah lé Rasulullah, "Muaz, gata tajak u Yaman beuh." Peubuet lé Rasulullah, tak seumeubeuet that. Nabi langsong piléh geuyue jak keudeh u Yaman. Neukheun lé Muaz, "Ya Rasulullah, bék lôn. Kon hana lôn tem jak, Rasulullah, malée lôn. Hana jeuet lôn sapeue lôn kiban yue jak droeneuh. Mantong na ureuëng laén, ya Rasulullah, nyang tuha-tuha, nyang leubeh-leubeh malém, bék lôn jak lôn." Neupeugah Nabi, "Muaz, tajak." Karena Muaz bit takzim keu Nabi, takzim keu ureuëng laén, bit hana jak. Neumita alasan macam, "Ilôn meunyoe jak peungon jeuet, ya Rasulullah. Meunyoe neujak lôn u Yaman, neujak peungon ureuëng nyoe lôn tem. Tapi meunyoe lôn tukang seumeubeuet, hase lôn." Dudoe singkat cerita Nabi neukheun, "Hai, kon lôn nyang piléh gata. Lôn lôn yue jak sagai gata keudeh u Yaman, tapi nyang peugah bak lôn, gata nyang payah jak, nyoe pat nyang peugah." Barô deuh bak Muaz, Jibril geudong di sampéng Nabi. Neutikui Muaz. "Gét, ya Rasulullah." Nyang jadi pertanyaan, pakon man Jibril hana geumeureumpok droe geuh langsong ngon Muaz? Kan jeuet Jibril geupeugah nibak Saidina Muaz, "Wahai Muaz, peurintah Allah droen geuyue jak keudeh u Yaman, geuyue seumeubeuet." Keupeue lé Jibril neujak peugah bak Nabi, neuyue peugah bak Nabi, Muaz neuyue jak keudeh? Nyan meunyoe meunan tatanyong, Bu, kon han jeuet geumeureumpok droe keu Jibril, kon hana beuhe geumeureumpok deungon Muaz. Meunyoe bit Jibril geutunyok keudroe Saidina Muaz, berarti Muaz uroe nyan ék pangkat jeuet keu Nabi. Sedangkan han jeuet na nabi laén lheueh na Nabi Muhammad. Nabi Muhammad khatamin nabi. Meunyoe teukeudi Saidina Jibril langsong neupeugah bak Saidina Muaz, "Wahai Muaz, peurintah Allah gata geuyue jak u Yaman," berarti Jibril ka neuangkat Muaz untuk jak peutrok agama. Paleng kureueng pangkat Muaz nabi, han jeuet lé, nyang ka jeuet geuyue bak Rasulullah. Muhammad, neutunyok Muaz lé droe untuk jak u Yaman. Meunyoe Nabi tunyok, mantong pada posisi sahabat. Nyang taneuk peugah, Teungku, itanyoe tawoe dayah geukheun lé gurée teuh. Nyoe ka neuwoe u gampông, adak balée-balée ék manok saboh neupeudong. Bék gadôh iéleumé nyang kana. Timeureumpok singoh geutanyong lom. Ka lheueh neupeudong balée. Óh lheueh nyan geutanyong lom. Ka lheueh tapeugah. Padum droe kana neumiet beuet. Na seumeubeuet laju beuh. Bék neupiôh-piôh. Na ureuëng hana ureuëng dit ngon le neuseumeubeuet laju. Hai Teungku, hai gurée-gurée meutuwah, wahai para alumni, walaupun tanyoe hana treb-treb taduek i dayah, Tapi paling tidak, jagalah marwah kita orang pesantren. Geutanyoe pernah tasandang pangkat muta'allim. Walaupun geutanyoe kon muallim, kita pernah terpilih menjadi prajurit. Walaupun geutanyoe hana lewat, tapi hai peue hana lewat? Hana lewat bak latihan. Hana masalah, Ngku. Yang penting geutanyoe pernah tadaftarkan droe. Hana tareumpok seumeubeuet di dayah, hana masalah. Taseumeubeuet trok u gampông beu-beu jeuet teuh. Ka kon lé geutanyoe jenderal. Nyang kopral kon hai thèe. Prajurit geutanyoe. Nyan teungku tugaih. Gurèe geutanyoe nyan ureueng peupeunoh ileumèe keupada geutanyoe, ureueng bri ileumèe. Meunyoe Nabi neukheun, "Al-ulama'u warasatul anbiya." Mu'ad neupiléh lé Rasulullah. Tanyoe gurèe teupiléh. Para ulama-ulama nyan waréh Nabi. Artinya ureueng nyang meulanjutkan peurintah Rasulullah. Hana mangat teungku untuk geutunyok lé gurèe geuyue seumeubeuet. Meusoe-soe. Dum ureueng lam dayah, tapi nyang geujok glah teungku meuriri ureueng. Nyang geuyue seumeubeuet, ladôm geupeugah, "Hai gata, gata seumeubeuet deh, gata mita ju péng tabantu ureueng beuet." Di gurèe geutanyoe geutanyoe. Pakon geutanyoe? Karena nasib geuh bak geutanyoe. Ka lheueh geukheun bismillah keu geutanyoe, ka lheueh geupeurunoe tueng seumayang keu geutanyoe. Walaupun geutanyoe hana jadeh jeuet lagèe tatarget, tapi insya Allah, meunyoe tatindaklanjuti teungku beureukat. Beureukat udép. Nyoe nyang jak beuet-beuet malam nyoe, peu kheueh geutanyoe ureueng alumni ataupun ureueng gampông, nyoe ureueng nyang rôh keunoe malam nyoe ureueng plueng-plueng hidayah mandum. Hai peue plueng hidayah, hana lé hidayah, kon plueng peue laén, dan teukaweue hana lom. Ha, nyoe nyang trok-trok nibak malam nyoe, nyoe tanyoe nyoe putra, santri-santri thôn 62 baru jih. Nyang ka tuha-tuha, santri thôn 70, santri thôn 90. Meunyoe memang geutanyoe rôh watèe tadaftar uroe nyan, geuteurimong, ata nyoe meusambong lom. Meusambong até ka tajak beuet, até ka tajak beuet trok u gampông nyoe meusambong lom ata nyoe. Teubuka balek. Ka taplueng u gampông, ka tawoe u gampông, mantong geujak seutôt lé gurèe geupakat beuet. Nyoe meunyoe pih taplueng beuet teugom lé rimueng pih. Tasé keunoe kon, tasé keudeh kon. Kana ladôm alumni geupeugah. Kiban ka kajak. Hai ka geupeugah tajak, jibèe hana mo. Pada geuceun na, mo beungoh. Kalau geupeugah ni hana tajak geuceun na. Mangkiban ka, hai ka kujak aju. Teudoe kheun lé ureueng laén, andeuh ateueh. Tasé dayah bèk payah ék beuet, ka tameukawen geupreh bak pintoe uroe rumoh teuh. Memang ureueng gèt teungku si ureueng geutueng, ureueng geutueng lé Allah, bèk taplueng-plueng. Payah tapeutaba droe lam kawan ureueng jak beuet, ka melong hai. Ka peukat ku, hana ngon kujak, idroe ku kak cok ku. Payah tayue tanyoe. Geuyue mita ngon nyang dipakat geutanyoe untuk agama, nyan nyang nyoe ngon mu. Kon ngon pakat mita donya. Nyang nyoe ngon, ngon nyang tem peuingat tanyoe salah. Kon meunan geupeugah lé Saidina Umar. Aku sangat kepingin punya sahabat yang sahabat itu selalu saja mengingatkan aku pada kesalahan. Meunyoe na ngon sajan geutanyoe, hai ka tameungon tanyoe ngon jih, salah tanyoe iem droe, nyan kon ngon mu. Ya, buet jih droe tok tanyoe hai beka-beka, nyan kon. Nyan sayang keu tanyoe. Dudoe keu lé ureueng, hai jak beuet nyan ka maséng-maséng, soe-soe nyang tem. Masalah syeuruga ngon nuraka pane urusan geutanyoe. Beutôi, Teungku, syeuruga ngon nuraka urusan Allah. Tapi pakat ureueng tamong syeuruga nyan tugaih tanyoe. Tham ureueng bak tamong nuraka nyan tugaih geutanyoe. Keuputosan bak droe geuh Allah Taala singoh. Nyoe tanyoe tajak-jak ju ilèe tapuroh-puroh droe teuh. Óh watèe ka bit roh, na tanda. Meunyoe tanda nyang Nabi peugah bunoe, tanda ureueng ka na Islam phon ilèe tajafi an daril ghurur. Nyang keudua, inabah ila daril khulud. Meunyoe ka jiôh ngon donya, toe ngon akhirat. Geutanyoe pakat bak buet akhirat, pakat mandum. Óh lheueh nyan tanda nyang keulhèe, isti'dad lil mauti qabla nuzulil mauti. Orang-orang yang telah diberikan nur oleh Allah, maka orang itu akan sangat mudah mempersiapkan dirinya untuk kematian, padahal dia belum dekat dengan kematian. Gohlom na alamat, gohlom na tanda-tanda tanyoe untuk maté. Tapi tanyoe nyang taseumiki teuntang keumatian, teuntang keumatian. Tawoe bak haba bunoe beu. "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Tanda ureuëng gét geupiléh lé Allah keu ureuëng turi agama. Nyoe ka tajak turi-turi tanyoe, hai ka tadeungoe-deungoe, ka tajak ék-ék beuet. Ka teuntée gét geutanyoe. Nyan meunyoe tatanyong ka teuntée gét, hai tajaweueb. Nyang jaweueb nyan droe geuh Rasulullah. Peue neukheun lé Nabi? Ureuëng jak beuet memang geupiléh lé Allah jeuet keu ureuëng gét. Manusia yang masih Allah Ta'ala calonkan menjadi penghuni syurga, manusia itu akan sangat mudah datang untuk memahami agama. Sabab meunyoe hana tatueng agama, nyan tanyoe hana tatueng tawaran Allah. Watée hana tatueng tawaran Allah, teuntée saja geutanyoe tateurimong ata nyang ditawarkan lé musoh Allah, yaitu Iblis. Kheun Nabi, neupeutrang lé Rasulullah. Phon ilée neupeugah Nabi, "May yuridillah yufaqihu fiddin." Watée biet-biet geutanyoe ka geupiléh, Nabi neukheun lom. Neutanyong lé sahabat, "Ma ya Rasulullah, nyoe ka tajak beuet-beuet, kamoe ka meu-ék-ék beuet sabe-sabe. Kamoe deungoe, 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 deungoe sabe-sabe, Rasulullah. Pat tatanda nyoe ka gét teuh? Pat tatanda Allah Ta'ala ka geutueng geutanyoe?" Neukheun lom lé Nabi, "Iza aradallahu bi abdin khairan." Taulang lom. Nyoe ka beda kalimat. Bunoe may yuridillah ngon fi'il mudhari. Berarti na harapan keu geupiléh. Meunyoe ka tadaftar na harapan keu lewat. Watée ka geukheun keudua lé Nabi, "Iza aradallah," kon lé ngon man. Ka abdun. Berarti ka geutueng. Pangkat tertinggi, panggilan Allah yang paling mulia kepada manusia, geuhôi lé Allah, "Ya abdi." "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi." Abdun. Nyan ka gét. Sabab Allah Ta'ala keu Nabi Muhammad abdun neukheun. Bak malam Isra Mi'raj, abdun neukheun. Hamba. Subhanalladzi asra bi abdi. Hana geukheun Muhammad lé Allah Ta'ala, geuhoreumat, neutakzim lé Allah. Tapi keu nabi-nabi laén nan geuhôi, "Ya Yunus, ya Adam, ya Musa." Keu Nabi Muhammad, abdun. Itu nama pilihan. Hai meunoe, hana geuhôi nan, meusti lagée geutanyoe ngon aneuk teuh. Ayah, nyan nama keuhormatan. Meunyoe teukeudi hôi lé aneuk lagée nan bak KTP nyang kibahi teuh. Kan gura aju hi geuh. Meunan sit tanyoe keu aneuk. Meunyoe aneuk nyan tasayang, nyak tahôi. Ataupun na bahasa-bahasa droe teuh. Tapi meunyoe ka tahôi nan nyang taboh watée lahé, nyan ka ligi teuh. Maka Allah Ta'ala neupeugah bak Nabi Muhammad, neupeugah, "Iza aradallah," Muhammad, meunyoe itanyong lé awak nyoe bak gata, jaweueb Muhammad, "Iza aradallahu bi abdin khairan," meunyoe lôn ka biet, apabila telah terpilih, apabila telah memilih ianya Allah, iza aradallah, apabila telah neupiléh lé Allah, ka jadeh geutueng. Soe nyang geutueng? Bi abdin. Iza aradallahu bi abdin. Meunyoe Allah Ta'ala ka biet geucok man nyang jak beuet, jak beuet bunoe kon. Ék beuet, ék beuet, seumeubeuet, ék beuet, seumeubeuet, nyan tugaih tanyoe. Dudoe geutueng teuh lé Allah Ta'ala jeuet keu hamba, nan teupat hi kiban hi teuh. Kiban hi geutanyoe óh watée ka geupiléh lé Allah Ta'ala jeuet keu hamba. Fabasaruhu ala uyubin nafsi. Nyan nyang cukup treb. Nyan tapaksa-paksa na, lheueh mupaksa na that. Tapeulaku, tapaksa meunoe, tapaksa meudeh, meuhi lé trok, gadôh lé lom. Sabab beugitu na desya nyang tanyoe lakukan, beurangkapeue keusalahan nyang tanyoe lakukan nyang geuanggab salah lé Allah, nyan pangkat hamba nyan pudar lé lom. Iza aradallahu bi abdin, meunyoe beutôi Allah Taala ka geutueng geutanyoe jeuet keu hamba, ngon gara-gara tajak beuet, ngon gara-gara tatafakoh droe dalam ileumèe agama, tajak paksa droe, tajak uroe malam lam laujeuen tajak, nyang peunteng tanyoe beuroh bak teumpat beuet. Hawa teungat jeuet ureueng nyang geupiléh lé Allah. Meunyoe ka biet geupiléh lé Allah Taala, Allah memberi jawaban, memberi sinyal. Memberi sinyal di dalam hati si hamba itu. Eh, hamba-hamba bunoe nyang mutakin. Hamba nyang ka neubri lé Allah Taala nyang ka neuberikan ilmu. Hamba-hamba nyang ka neutueng lé Allah Taala jeuet keu ureueng nyang yo keu Allah. Soe ureueng yo keu Allah? Innama yakhsyallah min ibadihil ulama. Nyang yo keu Allah Taala adalah ureueng nyang na ileumèe. Ureueng nyang na ileumèe, ureueng nyang teumita ileumèe. Watèe biet ka lheueh tamita ileumèe, ka jadèh malém tanyoe, peue atra jeuet geutanyoe inoe lam donya nyoe geujok lé Allah. Maka nyang nampak dalam kehidupan geutanyoe, nyang deuh bak pandangan geutanyoe, nyang deuh dalam até tanyoe, fabasaruhu ala uyubin nafsi. Meunyoe geutanyoe biet ka geutueng lé Allah ngon gara-gara tajak beuet ileumèe fiqah, ka tateupat pat han sah seumayang droe teuh. Ka tateupat pat hana timang seumayang. Ngon gara-gara tabeuet ileumèe tauhid, ka meuri lé geutanyoe jareueng bacut-bacut deungon syirik khafi. Óh lheueh nyan ngon gara-gara tabeuet ileumèe tasawuf, ileumèe tasafi nyang geutanyoe peulajari, maka kita mengerti. Peue nyang tameungerti? Fabasaruhu ala uyubin nafsi, maka kita akan mendapat satu keyakinan yang bahwa kita benar-benar dalam kekurangan. Kiban phom, hana tapeugah-peugah tanyoe droe teuka jeuet. Nyan titrok malam beuet ikheun lé ureueng, peue ka beuet kah, kiban tajak meuseujid teuh lom. Tapi meunyoe takheun, kiban kajak kah meunyoe, ikei nyang surah nyang ku nyang keuneuk peugah nyang ka jeuet ku. Nyang ka muphom, kalau kupeugah bunoe, kalau kutumbui rot baroe inan. Nyan teungku hana muphom lom tanyoe, gohlom jeuet keu hamba. Hamba nyang beutôi, hamba nyang selalu merasa jauh dengan rahmat Allah. Sehingga tamita sabe-sabe. Hana putôh-putôh asa tanyoe. Dan han tajeuet peugah tanyoe gob le that desya, nyang le desya geutanyoe. Jiôh that mantong geutanyoe dengan rahmat Allah. Karena le that buet teungku nyang geuyue lé Allah Taala gohlom ék tapeubuet. Nyan beutanda Allah mantong geupiléh geutanyoe percuma. Gohlom biet-biet neupuroh lé Allah Taala dalam kawan yang dikatakan dengan hamba. Kalau Allah telah memilih itu manusia menjadi hamba yang neusayang lé Allah, fabasaruhu ala uyubin nafsi, maka akan sangat nampak dalam até tanyoe nyang bahwa tanyoe nyang na aib pribadi ku, hana tangieng aib gob. Nyang tanyoe tapeugah-peugah nyan kan tapeugah keu gob, tapeugah keu droe teuh teungku. Meunteuk keudeh tapeugah meunoe, tapeugah meudeh, nyang tapeugah nyan keu droe teuh. Sabab dalam dunia nyoe ad-dinu nasihat, saling mengingatkan. Nyan até tapeuingat gob, meuingat keu droe teuh. Nyang bahaya ku tapeuingat gob hana teuingat keu droe. Nyan bahaya. Seumoga geutanyoe nyoe geutueng lé Allah, geupiléh lé Allah. Peurtama ilée beugeupiléh lé Allah Taala lam kawan ureuëng jak beuet. Tieb-tieb ka tatem jak, berarti na harapan geutanyoe keu jeuet. Watée ka jeuet teungku tateungoh peubuet. Watée ka tateungoh peubuet ka tateupat intan keukurangan. Watée tateupeue na ancaman Allah Taala geutanyoe ka talakée peurlindungan. Watée tadeungoe lé geutanyoe na rahmat Allah, maka geutanyoe akan berusaha untuk mendapatkan. Maka nyan keuh nyan nyang geukheun ureuëng nyang neusayang, nyang neupiléh ngon cara-cara tajak beuet. Seumoga nyang lôn peugah nyoe jeuet keu iéleumé keu pribadi lôn. Nyoe tameuduek-duek malam nyoe tameuulang, teukeudi na silap bak lôn peugah, salah bak lôn peutrok, nyoe meuáh teungku beurayeuk bak gurée-gurée banmandum. Nyoe ilôn lôn jak sibagai geupakat lôn lé gurée keunoe malam nyoe untuk meuduek-duek deungon alumni Darul Aman, karena Darul Aman itu adalah bahagian daripada kehidupan lôn. Ilôn pribadi, walaupun hana lôn rumpok beuet bak ayah, bak almarhum, Allahummaghfir lahu warhamhu, hana lôn rumpok beuet. Karena trok lôn u Mudi, na lôn rumpok ngieng. Ayah na seumeubeuet watée nyan glah Abi Nai. Ayah di Keureupôh. Óh lheueh nyan, Walid Damdami, Nitham. Ramé-ramé ureuëng nyan. Ayah geutanyoe, Ayah Fauzi, Dam Jai, gurée-gurée nyang laén, teumasok Abati Aramia. Ha, Teungku Razali Batée, Teungku Khalili, nyan nyang lôn ngieng, nyang ilôn. Tapi lôn cuma lôn kalon. Até ban-ban trok lôn mudi. Ha, nyan, ditajak talewat. Ayah na seumeubeuet glah nyan. Lôn hana lôn rumpok ék beuet bak ayah. Teutapi, peungumuman dalam masjid, watée neupeugah-peugah peungumuman lé ayah, ha, bak ujong-ujong roh lôn ureuëng deungoe. Karena ayah membidangi teuntang bak pengajian, jamaah, gotong royong, humas, dan lain sebagainya. Ha, dua ngon Walid Cut, Allahummaghfir lahuma warhamhuma. Ha, kepada ureuëng nyan bandua. Tapi óh watée dudoe-dudoe, watée dudoe-dudoe, ayah ka neuwoe keunoe u gampông. Watée na-na watée, meuseu lewat, hana teulat-teulat that ngon rekan-rekan, ngon abang-abang leting lôn, neupakat tamong u dayah. Biasa meujak ngon abi di Alue Lhok ataupun Teungku Amak Alue Lhok. Ha, beudôh jak u dayah. Ha, yak meurumpok ngon ayah, yak duek-duek, yak teumanyong-teumanyong, yak saweue. Nyang brat that ingat lôn, neukheun lé ayah. Ha, watée nyan lôn jak sidroe. Lôn tanyong bak ayah, kiban cara ayah tahadapi keuhidupan geutanyoe dalam pesantren. Masalah peue? Nyang peurtama masalah seumeubeuet, ayah. Watée nyan, lôn seumeubeuet di Mudi. Man kitab ditangieng kayô teuh. Taseumeubeuet ka trok keunan, tapi tabeuet hana trok keunan. Karena na gurée, gurée nyang seumeubeuet lôn, nyang seumeubeuet glah kamoe ka neuwoe u gampông. Jadi kamoe dudoe ka geuyue seumeubeuet-seumeubeuet malam, hana teubeuet lé. Watée seumeubeuet-seumeubeuet dayah bacut-bacut, bacut-bacut walaupun tamusyawarah. Ha, ka tan tateupeue makna lom lé kamoe hinan, meunan-meunan keuh. Watée nyan ragu lôn, kiban takheun mahli peuet tabeuet pih gohlom trok. Di meurumpok ngon ayah lôn tanyong. Ha, di lôn jak u dayah. Ha, kiban cara ayah nyang ka takheun ju, beutôi. Tahu teupeu beutôi bak ayah takheun ju. Kheun ju ilée beutôi hana beutôi tahu teupeu. Nyang beutôi keu ureuëng garang. Padahai tanyong mai nyang beutôi trép ka geuwoe bak Tuhan. Ha, meunan ju geujaweueb kan. Mungkin cara ayah, kok ureuëng peugah surah salah, untuk titah gok-gok. Meunoe jih nyang seumeubeuet nyan, nyan buet tanyoe seumeubeuet, tina meusidroe hana timang. Lé ureuëng karang kitab geuijtihad, mai tanyoe kan tapék-pék bleuet ju sigoe treuk. Tanyoe taijtihad makna, taijtihad bari surah sikahom geupeugah. Ha, asai tapeugah hana le that pui tanyoe takira ka aju. Ka meunan ayah nyoe bit nyoe, pane na tanyong pura-pura, pi lôn bit-bit kupeugah, pane kupeugah pura-pura lôn. Pane kok peugah engkon-engkon tu. Eh, pat ka beudôh ka jak keunoe, pane kok peugah engkon-engkon, lôn bit-bit kupeugah. Buka nyoe ayah, nyoe nyang ka nyoe, nyang nyoe pakriban nyoe. Nyan hana tapulang lah tadi. Meunoe keuh. Geutanyoe tabateumeubeuet, tabaca bari, taboh makna. Soe po kitab nyang tanyoe baca nyan? Hai kitab Imam Nawawi, kitab Teungku Jalal Al-Mahalli. Meunyoe memang hana tareumpok beuet, tapi tanyoe ka tabaca tanyan, kon na tabaca Fatihah sigohlom tabeuet. Nyang keujeuet adab geutanyoe ék beuet, cakét baca Fatihah sigoe trok. Lagée idin lah. Ha. Bungong jaroe meunyoe bahasa tajak bak ureuëng udeb. Baca Fatihah sigoe trok keu peungarang. Até tatreun beuet tabaca sigoe trok. Óh lheueh nyan beunai seumayang, meunan-meunan ka adab, lagée meutuléh lam alim talim ju. Ha, sabab nyoe bék tapeugah ata nyan ka keuneuk piôh. Ha. Jadi, ha, kheun ayah. Meunyoe até tapeugah, ikab lé até, ureuëng deungoe aman. Nyan, meunyoe mantong na Imam Nawawi tatanyong, nyoe meunoe keu surah kiban hi, nyan hana ka teungoh peugah lé ka jeuet nyan. Ka jeuet nyan, wah. Ha, nyan hana ka teungoh peugah lé ka jeuet nyan. Ha, nyoe sikon, tapi hana teungoh peugah ka jeuet nyan, wah. Ha, hana salah-salah that. Tapi meunyoe até tapeugah, hi ureuëng deungoe, kon muphom, hai dong deungoe. Deungoe-deungoe na tampah, ilop lé u likot, deuh lé u keue. Ha, hai teupeu. Dai droe tapi hana aman. Nyan sama dengan gohlom timang. Teukeudi ureuëng nyang deungoe ramé. Ureuëng nyan geuakui nyoe meunan. Cuma itanyoe nyang tukang peugah, nyoe-nyoe kon sang bak peurasaan teuh. Nyan keuragu-raguan itu lakèelah peutunyok bak Allah Taala. Geuyue baca doa lé ayah. Geuyue kheun, "Rabbi syrah li sadri." Hana man dit lom. Geuyue kheun, "Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana," sampai dengan habéh. Ha, artinya ilôn na lôn jak, na lôn ék beuet dudoe, walaupun hana buka kitab. Oleh nyan nyang teuingat that lôn, neukheun lé ayah. Bak lôn watèe nyan. Lôn jak, ha, jak saweue-saweue ayah watèe nyan, watèe nyan gohlom kureueng sehat, mantong sehat na ayah. Masalah tanyoe ngon gurèe nyan tu, lagèe nyang ka meutuléh lam Alim Muta'allim. Na teuingat keu mantong? Aneuk tutoe lôn ié pat ingat. Teukeudi tapeugah teuingat. Putra nyang teuingat, hana teupat, ingat teuingat. Sabab hana lôn bui, hana kitab. Nah, ka keu lôn iem droe lôn. Lôn preh neupeugah lé ayah. Neukheun lé ayah. Masalah tanyoe deungon gurèe, aneuk murid keu gurèe, "Fawwid amrika ila ustadzika li'annahu a'lam bihalika." "Fawwid amrika ila ustadzika li'annahu a'lam bihalika." Nyang keuneuk peugah, sampai ngon kiamat hana cerita malem murid ngon gurèe. Artinya teuntang hikmah. Meunyoe bak jeuet baca kadang nyan rahmat Allah. Tapi masalah adab teutap murid di bawah gurèe. Keucuali ka geupakat musyawarah lé gurèe. Jeuet tabi peundapat, pèh lakèe meu'ah ilèe. Meu'ah nunggu. Meunyoe meunurot lôn lagèe nyoe, teuma nyang kubi buet pulang bak droeneuh. Pèh tapulang bak gobnyan lom. "Fawwid amrika ila ustadzika." Serahkan urusan pribadimu kepada gurumu. Kenapa? Karena mereka, karena para guru itu lebih tahu dengan keadaan si murid itu. Hana nyang leubeh turi tanyoe lam donya nyoe, keucuali gurèe nyang tukang peurunoe ileumèe agama keu geutanyoe seulama tanyoe tabeuet. Soe nyang paleng turi tanyoe lam donya nyoe? Nyang kon Allah, nyang kon Nabi, nyang kon malaikat. Meunyoe bah manusia, manusia nyang paleng keunal siapa kita. Kon ngon, kon peurumoh, kon aneuk, kon nyoe, kon jih. Tapi nyang leubeh turi deungon geutanyoe adalah gurèe. Sampai neukheun lé ayah. Tanyoe geupeugah dalam adab kheun ayah. Ék na ukuran tatakzim keu gurèe. Geutanyoe ukée teuka panyang, taneuk akoh. Karena ka trok uroe Senin, ka trok uroe Hamèh, ka trok uroe Jumat. Ukée nyan taneuk akoh. Karena peurintah geuyue koh ukée. Meunyoe tapeugah ngon adab, syariat ka geuyue koh. Tapi tateupeue ata nyan tanyoe bak gurèe teuh. Gurèe tukang peurunoe. Nyan hana gobnyan pat tateupeue uroe Hamèh ngon uroe Jumat. Uroe-uroe Rabu takoh. Sabtu-Sabtu tanyoe hana urusan. Jangan tinggai teuh takoh. Tapi óh watèe dudoe teuh geupeubeuet-peubeuet geutanyoe ka geupeugah bab nyan ka harôh tajaga. Meunyoe memang tanyoe taakui nyan gurèe, jak peugah bak gurèe. Teungku, ilôn keuneuk koh ukée jeuet. Keupeue tatanyong ngon ukée api kutanyong ilôn? Teunyata ka geuyue koh lam agama. Gohlom teuntèe gurèe geutanyoe geubi koh lam minyeuk nyan. Pakon mangat that, kadang peue-peue lé keuneuk yue plok bak geutanyoe siat. Ka takoh ukée ya geupeugah. Kadang-kadang gurèe geutanyoe na peue keuneuk ngieng bak geutanyoe. Nyan meunan kira-kira geupeugah. Artinya, nyan kon meunentang ngon syariat, kon raya manusia dengan hukum Allah. Hukum Allah Taala lagèe biasa. Artinya, jangankan masalah nyang raya, masalah nyang syik, trok bak warna bajèe. Taneuk sôk bajèe. Pèh tanyong bak gurèe, "Jeuet Teungku ilôn kusôk bajèe nyoe?" Teuma meunyoe teukeudi gurèe teuh nyan pih bèk tatanyong mandum nunggu geuglueng teuh. Ha, bèk teuh tanyong, "Eh, nyoe Teungku keunoe, eh, bantai teuh." Ha, nyan geuglueng teuh luwa. Nyang keuneuk peugah nyan adab. Adab geutanyoe tajaga deungon gurée, artinya hargai. Hanjeuet barang-barang kaho. Nyan, ata nyan neupeugah, lôn tunyueng-tunyueng, lôn kulueng-kulueng, walaupun lôn seucara pribadi hana ék lôn peubuet lagée nyang neupeugah lé ayah. Fawwid amraka ila ustadzika nyan hana abéh teungku ék tajaga. Teutapi, meunyoe ka leupah tapeubuet, hana roh tapeugah, hana roh talakée idhin, bék geuteupeue buet geutanyoe bak gob. Taneuk gantoe kitab, taneuk seumeubeuet. Nyan tapeugah, awak nyoe ka tamat kitab nyoe. Peue kitab nyang gét lôn kheun lom, nyan geuyue tanyong. Hai neukheun ju kitab-kitab barangkapeue, kon nyang gét teungku pakriban. Han sama ureuëng gampông nyoe ngon gampông nyan geupeugah. Ci baca ju kiban nyang cocok, nyan nyang ka geupulang teungku jeuet. Nyan meunan nyang lôn deungoe. Insya Allah, lôn akui lillahi ta'ala, meunyoe beuet ilôn bak ayah hana, meunyoe beuet langsong ngon kitab hana, tapi naseuhat le lôn rumpok, artinya na geubri-bri peue keuh tika. Até lôn jak-jak keunoe ataupun até ayah ka dudoe-dudoe. Ha, neuwoe keudeh u Samalanga. Ha, neuwoe u gampông. Ha, neujak saweue dayah. Ha, meurumpok, tatanyong, geupeugah lé sikrek. Dan insya Allah, ilôn lôn beuet adalah bak murit-murit ayah, bahkan kon murit ayah. Ilôn keu murit ayah nyan na nyang hana lôn rumpok beuet. Kareuna ngon abi nyan adék mak geupulang. Meunyoe nyang lôn beuet ngon ureuëng nyang di miyueb abi, artinya begitu sangat jauh. Teutapi kareuna lôn akui lôn bahagian daripada Darul Aman, makanya lôn jak. Alhamdulillah, neupuroh lôn lé gurée-gurée, neupuroh lôn lé ureuëng droeneuh, lam kawan ureuëng meuduek-duek ngon ureuëng droeneuh, walaupun lheueh taduek malam nyoe hana tatujan pajan taduek lom, teutapi ini keuhormatan bagi lôn. Ha, neupuroh lôn, neutueng lôn keupada keuluwarga besar Darul Aman. Alangkah sangat bahagia dan alangkah sangat terharu, dan persaudaraan nyoe beu ék tanyoe jaga, beu ék tanyoe bina. Masalah tanyoe sabe-sabe alumni tanyoe kon naseuhat, kon nyoe kon jih, tapi tameutuka-tuka pikeran. Keukuatan gob rayeuk teungku, kareuna gob hana meudawa-dawa. Pajan barô bék na dawa, beuna keutua. Dan keutua nyan beubiet-biet. Kareuna dalam Islam, ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Artinya pemimpin nyang ka taakui sebagai pemimpin. Nyan nyang ka tapiléh, tunduk. Hana cerita nakil walkal. Nabi peuet droe sahabat, sidroe Nabi peuet droe sahabat. Kareuna kompak, sama-sama sapeue kheun, berusaha lagée peurintah Allah. Neuyue peugah lé Allah Taala bak Nabi Muhammad, bak Rasulullah, lagée geupeugah lé Jibril, meunan geusampaikan. Kareuna Nabi leungkap deungon sifat kamalat, sifat para rasul. Lé para sahabat tidak pernah meragukan apa yang disampaikan oleh Rasulullah. Kompak untuk menjalankan. Jangankan nanggroe Arab, donya seungab ngon ureuëng nyan limong droe. Ka hana ramé that peureulée ngon. Hana payah ramé that. Sidroe nabi tukang bri instruksi, nabi tukang eksekusi, Allah Taala nyang tukang bri instruksi. Instruksi dari Allah. Na nyang langsong, na nyang meulalui Jibril. Neuteurimong lé Nabi, langsong neujalani di lapangan. Geumusyawarah deungon para sahabat. Artinya, geuyue peubuet lé Nabi. Selesai teungku. Sampai trok keunoe bak geutanyoe, trok peujuangan Nabi. Kompak untuk menyampaikan. Nyang keujeuet bék taboh-boh ngon, bék tameudawa-dawa. Ma uroe nyoe pakon tangieng rata sagoe tanyoe hana paih. Karu sagoe nyoe, karu sagoe jih, dawa meunoe, dawa meudeh. Teutangieng lam gampông. Pimpinan na, keuchik na, imum na, sekdes na, tuha peuet ka leumpeuet keupi lapan. Na sagai tuha peuet, teupeuriksa lam gampông kali dua tu. Na tuha peuet nyang ka abéh watée, na ka tuha peuet nyang barô. Óh lheueh nyan na tuha lapan, tuha lapan sinamblah geuh. Tamah keutua peumuda lom, hana jurông nyang hana dawa. Nabi sidroe nabi, peuet droe sahabat seungab meukhab teupeulon panyöt. Hana kafé nyang jeuet cunggok. Tanyoe dum ureuëng sajan teudawa. Pakon ék jeuet keu dawa? Kareuna na hai. Nyang sulet bak geutanyoe uroe nyoe, artinya nyang payah bak geutanyoe uroe nyoe, sukar memaafkan kesalahan orang lain. Ureuëng Islam kriet. Kafé hana yö ilée ureuëng Islam uroe nyoe. Beurujih yö, lawét nyoe pun yö. Pakon hana yö ilée, itu pun ureuëng Islam nyoe ka bangai. Ureuëng Islam bangai, ureuëng Islam hana geutueng lé agama, ureuëng Islam ka lalée meunoe, ka lalée meudeh, nyan keuseumpatan bagi gob. Maka tanyoe nyoe nyang kana-kana keukuatan, pakat ngon cara meutuwah. Han seb teuduek ngon. Nyan sira tajak tabeuet. Meunyoe memang tanyoe kana ureuëng inong deuh, teumalam beuet-beuet alumni. Tamé ngon sama-sama tajak ék beuet. Meunan kira-kira. Tamé aneuk-aneuk miet teuh, tapakat ureuëng beuramé, supaya ngat nampak keukuatan Islam keumbali. Pajan Islam nyoe nampak keumbali? Di saat kita komit untuk menjalani fitrah nyang na dalam Islam. Islam kon penganiayaan. Islam nyoe kon penghinaan geujok lé Allah. Allah Taala geujroh Islam keupada geutanyoe. Islam sebenarnya adalah solusi untuk damai dalam dunia. Manusia yang tak mau menerima Islam sebagai solusi kehidupan, sampai dengan kapan pun orang itu tidak akan pernah merasa kedamaian dalam dunianya. Pulang uroe kiamat. Meuhan tapakat tueng agama, ka reuloh udeb geutanyoe nyoe. Hanya nyoe nyang jeuet lôn sampaikan. Terima kasih kepada mandum gurée-gurée nyang ka neubi watée keu ulôn tuan dan kepada mandum ureuëng syik-ureuëng syik ulôn tuan, mak dan ayah, nyang ka tameuduek-duek nibak malam nyoe, semoga beugeubri rahmat lé Allah. Untuk malam nyoe tapadai 'oh noe. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.